Le. Hieng lai hi kurung a nih a. Hi lai hin a suk in ka ṭum ding a ni awm e. A danger khawp el, a sang khawp el a. Khu, khu suk hun ka ṭum ding a nih a. A sang khawp el. Hin ṭumna ding lampui um hlawl naw a, hi lai suk hin ka ṭum ding a nih. Ka ṭum lai chu video camera ka lak thei naw ding leiin ka ṭum hmain video ka hung lak ni sien la, khu a khu bizung, bizung tui a nih. Ṭan khawp el a nih. Ruo sur chun chu inkuia khu va vadung phak el theina a nih a. An sang khawp el a nih. Amiruokchu hrui zam hai, thingkung te hai hi ṭhangsan ding, ṭhangna ding a ṭha tawk leiin ring zo um takin ka zuk ṭum ding a nih a. Kei ka mit tieng pang harsatna ka la tuok leiin harsa ka ti deu a. Amiruokchu ka hung lak thei ang ka hung lak ding. Lai lam hi chu ruol bak khawp a nih. Vadung a nih. Vadung tlungna ding hin chu a la nasa khawp el a nih. Hi va hrui zam hai hin kan bat thla ding a nih. Hieng lai hai tak hi chu camera ka lo lak thei nawk naw ding a nih. Khu lai hi ka ṭum pha le tuhin ka lak nawk ding a nih. Le, hi va, hi hrui hin kan bat thlak ding. Kan bat thla ding a nih. Ka hung ṭumna hin sang ve ta e. Hi va inthokin ka hung ṭum a. Hi va hrui zam hai hin ka hung ṭum a. Tun hi hrui hin kan bat thla nawk ding. A la ka zuk ṭum thla ta a, tuhin hi hi rawl inthokin ka hung zut thlakna hi an sang khawp el a nih. Hi va hrui zam hai hin ka hung zut thla. Hi hi hin ka hung ṭum a. Hin ka hung ṭum a hin. Hi lai inthokin zuk lak a nih hin sang khawp el ka hung ṭumna hi. Hi va hi ka thuomhnaw hai nia. Ka hei inzap a hi. Ka man sa te pumin. Ka phone khawm ka suk hu vang e. Hi lai hi ka zuk lak sa nuomna chu. Hma khan satel kuo ka nei a, kha satel kuo kha. Kha satel kuo kha an la um nawk ding. Kum thum vel ka en ta naw nia. Tiin ka satel kuo kha ka hang en tum a nih a. Kawlphe, kawlphe khawm ka chawi a, an thim hlak lei khan. Hnuoi kuo pil kuo a um hlak an ni lei khan. Hi hi nia. Kawlphe. Hi hi ka chawi a nih a. Khawlai vel am an ta. Kan veng. Ka ruolhaiin mi hril ran ti hlak a. Ka hril pei ngai naw a. A lei khan vawisun ni hin ka hang en tum a nih, satel kuo khawla am an ta. A lampui kha. Hi lai hi, hi lai hi na. Nin ka hriet a, ka satel kuo kha. Hi lai hi. Hi lai hi ni a, ka satel kuo chu. A ram a kawl hai chu suklang tum ta lo nawng ka ta chun a chun kan veng haiin an min don lep a. A lai khan ka hril chun ka suklang ta lo chun kan veng haiin an lo ve lep ding ni lei khan. Hieng lai hin satel kuo hi lai hin 10 lai ka lak an ta satel. A lei hin vawisun ni khawm hin kum thum vel ka fe ta naw hnunga an lo um nawk ding ti kha ka hang en a nih a. Len khawm ka la daw naw nih. Kawlphe an hei et ka tih. Satel an lo um ding. Satel kuo. Satel kuo. Hieng lai hi a phut khan a kuo hi china. An hnung chu thar a hoi a nih. Ka chem ka chawi naw a nih. Sat fai dang ni ding a na. Hang lai. Hnung thar a um a. Sak tieng pang hi zuk inlang thei naw a ku. Na zuk en ka ti ṭha dun. Tel an um dim. Ka lukhum an tar a. Ei pum in lut thei inla ṭha ding a na. A ko lo chin deu a. Hi va khi pakhat a um e. Lawm a um e. Kum thum hnunga satel kuoa hlawtlingna pakhat a lo um nawk ta Pathienin. Satel pakhat a mi lo pek nawk an ta e. Satel kuo hnung khawm lo thar a. Ei zuk hmu thei dim aw. Hi taka a lu dawk hi. Hi hi. Voi khat a dingin ka hung lak zo thei a hi. Keipa, kei ta nek khan a lien lem e. Tak khawp el a. Ka lak lai tak hai suklang ka nuom a chu. A hmun a kuo hi china. Ka pum an leng ṭawk ṭawk a ni leiin an thuk bawk le. A harsa leiin duthusamin ka lak dawk lai hai khawm ka hung video thei ta naw ni. Tuta hi a lien lem a. Kei va nek khan a lien lem a nih. A lien khawp a. An la lut nuom nawk hlak a. A kha ni. An thuk. Man san thun nawk tak a. Per ter te le. Sut deng ka ti. Kita ka lak dawk hmasak le khan. Tu am a lien lem ding. A te. A lu tieng ka lo them vang e. An lo se ṭep e. An lo le. Khaw am a lien lem. A kha ni a. Khaw am a lien lem. Ama hi lien lem a nih. Ka lak suok phut tak lai khan hi hi lai satel kuo hin pasari lai an lo um a, vangnei hlak takin ka hang zawng khawm ni loin Pathien remruota ka vadung fena a ka zuk hmu pal a, Lalpan malsawmna an pek. Tuta ṭum chu hi satel hai hi pakhat hi 10-a pakhatin ka sie ding ta. Hmasa khan 10 chen ka lo lak a, 10-a pakhat ka lo pek thei naw leiin vawisun chu Pathienin ama chan ding le keini fak ding le a mi lo sie pek nawk lei hin Pathien chan 10-a pakhat ka sie ding an ta. Vel khatna khan pasari ka lo man a, a vel khat ka hang en nawkna khan pahni an lo um a. Chu a 10-na ding kha pakhat a lo um nawk kha kha 10-a pakhat ka lo sie ta naw lei khan tuta ṭum chu hi 10-a pakhat dinga pakhat hi ka sie dawk ding, Pathien ropuina dingin. Nisienla, vawisun chu tui khawm a se bawk a hi. Len khawm daw ta loin satel Lalpan kan hne khawp mi pek tho ta. Satel hai hi 10-a pakhat ding, pakhat ni ta, pakhat hi hne dingin in tieng kan lawi el ding an ta. Satel hai. Ama hi ka kei dawk hmasak kha ni a. Ama hi a hnunga ka kei dawk kha ni. An le khang chen kha ei zuk lak thei ni sienla, video chu lo suktawp ta ngei ti. Entuhai, camera fie naw leiin duthusama ka hung lakna kawng hin a lo fie naw khawmin en nuom um taka mi lo en pek dingin ka hung ngen cheu a nih.